Gartref! Beth sy'n chi'n neud yw, wy'n troi'r tombola, mae rhif yn dymas, mae rhif yn cyfateb â un o'r spaces hyfryd yma ar rac Space Tref. Mae rhaid i chi fyta gymaint ohono fe chi'n gallu heb gael diod. A unwaith mae un o'ch chi'n cael diod, chi mas, right? A wedyn, pa bynnag dîm sy'n gallu cario ymlaen am y gira sy'n ennill, un o'r rhain. Mae'n ate. Saith. Oh gosh. Oh na. Oh, hwn yn ofnadwy. Da iawn, da iawn. Geiwn! Go. Wel, sydyn. Pa gael tîlo. Mae'n mynd i'n sick, jyst edrych o fe. Chili flakes yw'n un. Oh, Joe. Na? Oh my gosh. Go. I'll get the end of the ring. Da iawn, beth yw enw ti? Huw, ti'n ennill hwn. Da iawn. Wel, beth sy'n amser bach Space Legend cyffin? Trobant da ni.